Maluginiarpara soqutigineqarluarlusi taamatut tusarnaartitigaangassi unnukkut ornigarneqartartusi. Tamanna qanoq ilissinnut sunniuteqarpa mita? Pissangatigisimasorujussuuarput qanoq inuit amerlatigisut takkuttarnissaat tusarnaartitsinernut, kisianni tupaallaatigilaarparput, tassami tupaallaatigisorujussuuarput katersortarfimmi oqaluffimmilu aamma timersortarfimmi taama inuit amerlatigisut ornigarmatigut tusarnaariakaallutik. Assut aamma nukimik tamakkua tusarnaariakaasut ima tunisisarput erinarsornermi aallutaqartunut soorlu suli sulerusussusermik, uagutsinnullu sooq tunisillutik ima pigamik. Unnummut Nuup timersortarfissuani tusarnaartitsigusi tamassiullusi atuisaqattaarlusi. Taanna aamma malunnarpoq inunniit tigulluarneqartoq. Suu, tassa sungiusaqattaarnikuugatta ataatsimut aamma pingaartissimavarput Qeqqata Erinarsoqatigiit Kattuffiat suleqatigalugu maani aaqqissuussap ima ataatsimoorluta peqataalluta tamaavissuatta erinarsoqatigiittarnitta iluamik, iluatsittumik, ima inissikkusukkatsigu tusarnersumillu tusarnaartutsinnut tusartikkusussimalluta. Aamma tamakkua soorunami qutsavigissarivagut tusarnaariakaasimasorpassuit, Nuummiut qujanarujussuaq tusarnaariarsimagassi. Kattuffiup aaqqissuussaanera naatsukullammik eqqartulaarsinnaaviuk, qanoq ingerlanneqarpa? Kattuffiup aaqqissuussaanera imaappoq, massakkut siulersuisoqarneq Maniitsumi tigummivarput. Taavalu Maniitsumi pinngitsooratik qinigaassapput allattoq aammalu aningaaserisoq. Taavalu siulittaasoq. Siulittaasoq sumiinnissaa qinereeraangatsigu allattoq aningaaserisorlu qinertarpagut. Tassa illoqarfimmi ataatsimi pingasut. Taakkua oqartussaassuseqartut sulisussat ataatsimoorput, taamaalilluni oqinneqarsuanngortarluni. Taava avataaninngaanneersoq Sisimiuninngaanniit, Kangaamiuninngaanniit, Nuumminngaanniillu sinneri pingasut ilaasortaapput. Taavalu soorlu qaammat ataasiakkaarlugu telefonikkoorluta taava ataatsimoortarpugut. Soorunami aamma maani kattunnermi aamma siulersuisut kattuttarput. Taavalu ataatsimeersuarneq tamatigut kattunnerup nalaani ingerlanneqartarluni. Nuummi erinarsoqatigiit kattullusi pilersaarusiortuugusi. Taanna pilersaarusioqatigiinnersi qanormita ingerlasimava? Tassa siullermik suleqatigiinnerput septembarimi aallartippoq pilersaarusiorniarlugu. Taannalu aamma malitsigisaanik januaariminngaanniit ataavartumik qaammammut ataasiarluta ataatsimeeqatigiittarpugut Qeqqata Erinarsoqatigiit Kattuffiat katerinnissaat aallartinnissaata tungaanut. Taanna iluatsilluartutut nalilersinnaavara uanga nipimik erinarsoqatigiit suleqatigiinnerat taakku. Suleqatigiissut assigiinngitsunik agguataarsimavugut, tassa erinarsoqatigiit maani Nuummiittut Appittakkut, Qissiakkut aammalu Nuummi Nipikkut uagut suleqatigiilluarluta ingerlaqatigiissimavugut agguataarlugit suliassat. Nipikkunni nerisaqartitsineq, Appittakkunni inissaqartitsineq, taavalu Qissiakkut programmi sumiiffissallu aamma ilusilersorsimallugu. Nuannerpoq pissarsiaqarnaqaaq nammineq tapersersuisuulluni ingiaqataalluni taava siulersuisuni. Januaarimili pilersaarut aallartikkatsigit suliaq massakkut tassa ullumut tassunngilaq ingerlaarpoq suli aatsaat tallimanngorpoq naammassissapput. Eqqartuinermi tassani pilersaarutit qujanartumik aggululluta peqatigiiffikkaarluta ingerlassimavagut aamma tamatta ikioqatigiinnitsinni iluatsipput tamarmi. Ava Nuummiikkanni kaanni avammut qiviaraanni suna takussallugu tamatta nalunngilarput. Massakkut Qeqqani erinarsoqatigiit tamarmiullutik erinarsussavaat takoranneqaaq imaq. Taalliortoq erniortoq Jonathan Petersen aqutsisorissavaat, tikikkuaqquniarsuup Tikken Jakobsen. Massakkut uumap aaqqissuussap naammassiartornera kingumut utersaarlutit isigissagukku qanormita nalilersinnaaviuk? Oqaatigisinnaavara iluatsilaartorujussuuarput aamma januaarikkunniilli piareersarluta aallartikkatta pilersaarutit assigiinngitsut ilaatigut kipiluttunarsinnaasaraluartut kisianni naggataatigut qujanartumik massakkut iluatsittutut nalilersinnaavara aamma inunnik ornigarneqarlualaartorujussuugatta katersortarfimmi, oqaluffimmi, timersortarfimmilu tusarnaartitsereernerup kingorna. Timersortarfik, katersortarfillu, taavalu oqaluffik tusarnaartitsivissatut iluatsilluarsimagatsigu assorujussuaq taakkununnga aamma qujarusuppugut. Taavalu aamma minnerunngitsumik aningaasaliisut, Kommuneqarfik Sermersooq. Taavalu Tips Olotumiilit. Taavalu aamma ukua tikittut qeqqaninngaanniit, Qeqqata Kommuni aamma qutsavigerusupparput. Ima manna katerinnermut aningaasaliinermut tapiisimasinnaammat. Taavalu aamma aggertut Sisimiormiut, Maniitsormiut, Kangaamiormiut, Atammimmiut, taavalu Paamiuninngaanniit, taavalu maanngaanniit aamma nipikkut appittakkut qissiallu peqataalluarsimanera aamma iluatsilluartutut oqaatigalugu qutsavigerusuppagut maanngaanniit. Tassa suliangaatsiaraagut aningaasassarsiortarneq, soorlu nunanut allanut angalanerit, taavalu maannakkut katerinnerit eqqarsaatigalugit annertoorujussuarmik uku Tips Lottomi aningaasatigut pissarsiarineqarsinnaasut taavalu nunatta kulturiata fondianinngaanneersut taakkuninnga annertuunik qujanartumik qinnuteqarnikkut pissarsisinneqartarpugut. Taavalu pinngitsoorani kommunit, soorlu Qeqqata Kommuni, Sermersuup Kommunillu aamma taanna tassa annertuumik tapiissuteqartarput angalanernut. Taavalu aamma tamatigunngikkaluaq aamma Nunafondiminngaanniit taperneqartarluta. Taavalu taakku saniatigut ilaasortat namminneq aamma katersiniarlutik annertoorujussuarmik ingerlatsisarput. Tassa taakkua sulinerit, kingunerisaanik katerinnerit maani pilersarput. Kattuffiup siunissaa illit arlaatigut isummersorfigisarpiuk, arlaatigut neriuuteqarfigiviuk qanoq ingerlajumaarnersoq? Tassa takkuttartut aalajaallaqunaqaaq, ingammik inuusuttut, uagut aallaqqaammut nuutersunngivilluta ilinniartaratta, massakkulli ilaasa inuusuttut nuutsit najoqqutarisorujussuuvoq malunnartarami. Taamaakkami ilikkajasuaraarsuupput. Pissarsiortuaraluarpugut uagutsinni inuusunnernik. Takkuttoqarneq ajorami ingammik arnat angutit qatituut, qatituut tulliillu taakku amigaatiginerusarpagut. Soorpinerput niperpullu naammagisimanerpa naluara. Tassa ullaatungaa Maniitsormiut maani katerinneq aallartillugu eqqarsaatissiigamik taanna eqqartorpaat. Inuusuttunik soorluuna katerittarneq eqqarsaatigalugu kiinannut nutaat, inuusuttut nutaat qaqutiguuleriartorsimarpasipput. Taamaappoq. Qanormita taanna ajornartorsiutinngorsinnaava siunissami? Taamatut ingerlaannartoqassappat. Ilaa uku ilanngukkaluarlutik atuarnertik ila siunissaqarusullutik atuarfimmi atuanngikkuni suliffittaarsinnaannginneq massakkut, tassa massakkut apeqquterujussuanngoqqagami. Taamanikkut uagut ilinniartorpassuaqanngilaq. Syvende klassimi anigama soqqinngisaannarpunga. Kisianni suliffinneqarnikuuvunga KGH-mi. Taava qanoq. Tapersersoraluaqaagut, Kangaamiut aamma inukillinermik. Meerartarpassuaqarnikuugaluaratta, massakkut ilaa soorlu ilaa ilinniartitasunngorput nunamut aallaarput. Taamaalinnikuugami Kangaamiut meerartakitsuararsuanngorami. Illersornartorujussuugaluarpoq meerartaneqqinnissaq kisianni ikikkami. Soorlu atuartuutit ataatsimooruni Kangaamiuni 50 tungaannaanut oqarpunngooq. Ikilingaarami. Siornatigut 200 tungaanoortarnikuugaluarput ilaa 150 missaani atuartut. Suu, amerlaneruttorami. Amerlaneruttorami. Første klassini taamatut 150 sinnerlugit. Massakkut ikilingaaramik Første, anden, tredje klasse ila ataatsimoortillugit. Nikingaalukkaluarpoq qangappa immikkuulaassagaluarpoq meeqqat ikigaaramik. Siulersuisuni una siunertarivarput maannakkorpiaq nikilaartariaqartut, siulersuisoqarneq. Taava ataatsimeersuarnermi taanna paasissavarput. Taavalu siulersuisunngortut nutaat pilersaarummik qanoq ingerlatsiumaartut. Aamma tamatigungajaat ataatsimeersuarnermi ilaasortat piumasaqartarput suna anguniarneqassanersoq. Soorlu kingullermi suli pikkorissarnissaq anguniarneqarmat taanna piviusunngortinnikuuarput. Massakkut ataatsimeersuarnissami ilaasortat qanoq oqaaseqarnissaat pissanganartorujussuuvoq. Tassa ilaasortat kissaataat siulersuisut ingerlanniarsarisarpaat. Tassa nalinginnarmik qanoq allassimanngitsumik malittarisassarput imaappoq kingullermi imaluunniit Sisimiuniippoq, taava Maniitsumiippoq, taava Nuummiippoq, taava Sisimiuniissagunarpoq, ilimanarpoq Paamiut ilanngunnikuugami soorunami aamma Paamiut periarfissanut ilaavoq. Kisianni ataatsimeersuarnissami uani qanoq ilaasortat oqassanersut pissanganarpoq. Suli Paamiuniinnikuunngilagut ataatsimeersuartut qanoq oqaasissaat pissanganarpoq. Nalinginnarmik pissasugut tassa Sisimiuniittussaagaluarpoq tullissaa. Tassa soorunami inuusuttut aamma meeqqaninngaanniit inuusuttuninngaanniit ima kaammattuerusunnarpoq erinarsornerup qanoq ilukkut, timikkut tarnikkullu qanoq ima tunisisartiginera taakkununnga aamma assut ingerlateqqikkusunnarami, kaammattuerusuppunga qaa erinarsortalerniaritsi tunuarsimaarasi kingornussisussaavusi uagutsinnut. Tassa Neriuqaanga inuusuttut meeqqallu atuarsinnaanngikkaluarluunniit ilinniartinneqartussasut massakkunnguaq atuarfimmi atorunnaarami erinarsorneq. Taamaakkami meeqqat kingulliit erinarsoq soqutiginngilaq. Uagut atualeqqaarattali ilinnialerpugut. Nuut taallani isigisaqannguarata. Tulliullugulu atussavaat qulequtaqarpoq Qujavunga. Taalliorlunilu erinniortoq Tønnes Kreutzmann Kangaamiuninngaanniit. Aquttuassavaat tikilluaqquliarsiuk Peter Josefsen. Takanna.